Araling Panlipunan Department Head ya king metung a eskwela king Tarlac City i Head Teacher Sally Duwaki. Kayabe da reng kayang Social Studies co-teacher, migbiahe la papunta king Kapitolyo ning Pampanga bang makisanmetung king Sanet sa Lugsug king Amanung Kapampangan. Agyang Kapampangan ku pu, magkasakit ku pung mamasa. So, siguru pu detang abalu ku keni, na kaya makakadagdag la pu reta para keng kabaluan ku, keng pamagbigkas, ampong pamamie amanu kareng kapwa kung mestra. Ing kilalang talasulung kultura ampong kasalesayan Kapampangan a i Joel Malyari, yang mimie pamagsane kareng tinagun king workshop. Maulaga kanung mikasalamin la pamu king pangakapampangan da ing metung a indibidwal, bayu de lakwas gambulan ing amanung sisuan. Ing amanu kasi yang pekadalan, e, yang peka main transmission channel. Ing kekang pamana, nung nanu ya man ing beluan, ugaling ya man yan, o literatura ya, ring miyayalung pimamanan, kabiasnan, e, progress na ning kekatamung balen, dumalan ya king language. So, without a good channel, e ya milipat. Nya na kala sasabian dang Timon, ing kekang PISA 2018, PISA 2022, metung la sasabian. Deng Pilipino, e la biasa king math, e la biasa king science, e la biasa king reading, o, uling kasi king wata la ngan din king amanung English. We know how to speak English, pero not in the earlier stages, na kalupa ning asabi ku, kailangan talaga mangamanu ka pa ketang balu mu, kaybat mag-step. Another step, another takbang, mag-Filipino ka. Penimunan ne ning Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga ing mesabing aktibidad, kayabe ing Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Agpang kang Kapampangan Tourism Officer Michael Castañeda, mestra lang tagana reng keraklan kareng pengumbira dang makiabe king workshop nang Malyari, bang makasaup la king pamagdulap kabiasnan kareng karelang estudyante. Ikkat tala reng 90% ra reng kekatamung attendees manibatan keng Department of Education. Number one, bang reng kekatamung mestru ampong mestra, abalu da naman nung makananu ing masanting dang daptan, bang adake da o arake da ining balu dang kabiasnan ampong impormasyun keng kekatamung lecture a ini kareng karelang estudyante, bang lakwas deng luguran ing kekatamu ping amanung sisuan. Antimurin, semantalan da la rin deng mapilang estudyante ing Sanet sa Lugsug king Amanung Kapampangan workshop. Para kang Lian Luis ibat keng City College of Angeles, makasaup ya kanu ing workshop a ini para keng susulung dang adbokasiya ning karelang organisasyun keng eskwela. So, as a student po, importante ya po kekami ini, especially po, students kami po ning City College of Angeles, wherein ing peka-focus mi po is mag-preserve kami pong culture and language ning Kapampangan. Samantala, peganaka na namang Malyari kareng sablang Kapampangan a maulaga ya ing pamanigaral keng amanu para keng nanumang buri dang i-develop deng memalen king karelang sarili. Para kareng Kapampangan pengari, na sanang magumpisa ya sana king bale ing pamanurung amanung sisuan king karelang anak. Metung kareng buri ming pamasala, ne, banta balikan taya naman ing kekatamung pamangamit kasi mawala la retang, na la reng sangkan. So, metung a sangkan keng pamag-aral, ne, lalu na dakal kareng atsu keni, menibat la keng akademya. So, kailangan ita pin, antindian de na keng basic learning, ita ausan tang ELLN, Early Language Literacy and Numeracy. Mamilang, magsalita, mamasa, magkanta keng Kapampangan. So, ita ing pekamumuna nya, kailangan miyang pakit ngeni, anti yang orientation at pamagpaganaka. Yaku pu ing kekayung talasuyu, Lizen Morten, ating pusung makabalen.